Aji December 9 Hornbill Festival Mon laga second din de local entrepreneurs khan ahi kena nijor laga saman khan display kuri kena nijor laga culture aro tradition to preserve kuria dikhi paishe. Hornbill TV pra kunuba entrepreneurs logote khota kurishe, abi sabo. Hornbill Festival laga kuntu Mon edition date December 8 pora suru hoi thaki ase, aru etia Hornbill TV present ase 9 December te Mon laga Konyak Heritage te. Aru etia moi kuntu television screen te dekhai ase, itu kile dekhabole ahise koile, itu laga story explanation nokora agete ekta hat pora bona saman kuntu mokhan hodai local vendors, local entrepreneurs khan ke encourage kuribo lage, aru takhan laga handicraft bi hobi, takhan laga eneka mati pora bona saman bi hobi, local market te tourist, international, domestic sob ke dekhai kene nijor culture tradition ke khali rich banai nohoi, aru nijor economic development la kotha bi hodai koi thake. To itu laga ekta burning example duijon apni khan aunty mokhan dikhi ase, takhan bosti pora ahi kene eneka nijor handmade saman mati pora banaise. To black, kala mati nishina ekta apni khan bi dikhi ase, itu pora banai kene takhan bikai kene ekta income bi hoi ase, logote as well as ekta market bi pai ase. To eneka besibhag local entrepreneurs ahi kene yate Hornbill Festival Mon edition te kote ekta dangor platform di kene ase, KU aru district administration pora. Takhan itu yate banai kene ekta proud feel kuri ase, nijor culture, tradition aru display korai nohoi, nijor economic development laga bi kotha ase. Moi aru ekse olop janibole yate koka ekjon ase, moi hudi sabo. To aji Mon te Hornbill Festival koile moi khan to Kohima enekai jani thakise. Etia to Mon te Hornbill Festival ahi kene apni khan bi ja kali pora ahi kene bosti pora, ja kali bi dikhise bishi saman bikaise mati pora. Dukh bi ase, dedication bi ase. Aunty khan to ekdom bosti pora ahi kene yate ponchi kene tourist khan ke attract kuribole nijor culture tradition dikhabole pari ase. Mon town te eneka hua to apuni bi Mon town la citizen nohole Konyak citizen ekta ase. Kineka bhabana? Acha, eneka media khan apni khan aha karne moi bishi khushi paise. Aro eneka kitiaba apni khan log pai kene eneka saile to bhal ase buli moi bi bhabana kuri thakise. Hoile aji log paise, bhal ase. Aji etia dikchi bona laga kotha olop kobo. Etia etu dikchi tu hoile pupu papa ma khan para poila para hi jamana te hi bonai kena aha aji tak eneka hi ama khan bi etu use kuri ase. Aro bishi bhag to hoile kom chawal bona time te etu mati para hi bonai kom chawal tu. Aro etu kala mati tu sob jaga te ola bi nohoi. Tinta jaga te ase ama khan Tanhai village te. Kala mati. Kala mati. Etu tu hoile tu tai khan pukhi kena anibo aro mihin kuribo, pani milai kena mihin kuribo. Aro etu pasot te dikchi bonabo. Bonai kena tai khan tu olop sukhan kuri kena khuri ek thak dui thak loi kena tate milai kena cholabo. Tao bona nishina. Eneka bonai kena pura etu tao nishina tan hoile hi kom chawal bonabo pare. Acha. Aro etu kom chawal tu hoile tu dikchi tu ekdam bhal para dhuribole olabo. Etu anda logote dhura nishina ama khan niju bacha khan logote kineka morom kure, etu nishina morom kurile etu dikchi bi bachi kena thakibo. Aro etu school pura khan, tai khan school kineka jai, etu hisab te ama khan dikchi tu kiman bhal kura sabo na, etu bi ama khan bi class school pura nishina hi ase. Etu karne etu dikchi tu sob manu khan bhal pai. Aro sob etu hi bonai kena ama khan logot order kuri kena kotha koi thake, etu bonabi, etu bonabi koi na. Hoile etu ama khan order kurile ama khan bonai. Aro ek etu 5 kg, 3 kg, 4 kg, etu alag alag dam bi enika ase. Aro etu ama khan bishi bhag tai khan logot order kuribo, tai khan bonabo, etu di kena etia tak ase. Acha, apni khan etu keneka response paise? Ja kali pura manu khan ahi kene keneka keneka loi ase aro dam khan bi keneka keneka di ase? Acha, sab eneka ase. Etu dikchi tu bhal ase bole manu khan bishi ahise. Aro dibi dibi kena ama khan bi dia bi bishi dise kali. Aro etia pungcha nai. Etu para tu tai khan laga address loi kena moi hat ke bishi ase. tai khan logote ketia busti jai kena etu bonabo, tai khan logote phone kuribo, kun jaga te log pabo, moi ani kena di dibo. Eneka ase. Aru etu ase nijor local tradition aru nijor culture ke promote kora aru kokai pora koa nisina opu aba khan laga din pora, forefather din pora banai kena thaka aru etu ki saman ite use kore koise koile etu saman tu gom chawal bana laga te use kora laga kotha ekta koi di ase. To etu ase moikhan la local tradition, local culture kuntu moikhan display kuribole pai kene not only proud korai nohoi, nijor culture tradition preserve kora opor te ekta dangor contribution ase koi kene Konyak heritage te aji aha pisote Konyak citizens khan bi proud kuri kena etu opor te ami khan ke explain kuri ase. Aru etia moikhan local vendors kun ornaments khan banai ase. Aunty khan yate bohi ase. Aunty, ekbar apuni logote moi punchi ase. Apuni laga table te etia moikhan ornaments dikhi thaka toh maiki khan laga ase. To Hornbill Festival Mon Edition etu first hoi kena ase apuni khan laga area te. Poila te Hornbill koise koile toh Kohima he yad ahe moikhan. Apuni khan local saman eneka bikai thaka laga ekta market tu aji pai ase. Apuni bi keneka bhabana kuri ase etia? Moi bi aji hi aha ase. Hornbill, Hornbill koi kena aro, mane, Kohima te ase, Dimapur te ase, koi kena hi huna ase. To, etu sal hi yate aha ase. Etu para first na, etu bonai na dikhai dibi koa para hi aha ase. Acha, etia customers khan bi ahi kene kini ase ne nai? Mane, bika laga nohoi na na, bona etu dikhai dibi koa para bonai kena hi dikhai di kena, niju para bona etu table te olop solop rakhi kena dikhai dibi koa para hi dikhai dia ase. Apuni etu nijor para banai ase na? Etu banabole, ekta mala banabole kiman time lage? Ei, 3 din, 4 din bi lagi do na. Aru etu saman khan kot para kine apuni khan? Etu saman khan tu dukan para. Dukan para. Acha, etu tu Lusi bi dukan para, aru mala bi dukan para. Aru etu te finishing te lagai bole etu kom bi dukan laga. Acha. Ena kini kena hi kura ase. Khali hat laga mehnat tu apni khan laga. Hoi, hoi, hoi. Aru etu bonai se koile tu hat ya tu kenchi bi lage, chaku bi lage. Acha. Aru botam bi niju hat para bonai kena hi botam bi enaka lagai de. Apuni khan Konyak manu aru Konyak la tradition culture tu age laga din pura, baba khan la din pura jeneka ase na, aji tu ajikali modern hoise. Ena saman khan bi aste aste kunba nabanai kene ajikali la bacha khan tu kunba tu naam tak bi najane. Etu upor te apuni ekta ki kobole mon ase? Ajikali laga bacha khan aru ajikali la generation khan ke moikhan utu baba khan la din laga culture tu rakhibo lage ne nalage? Mane, etia tu purana tu halai jaise, hoile bi notun tu olai jaise ro na. Ena olai jaise. Aro moi khan bi najani kena thaka. Aro ma khan laga purana olop dikhi kena na, ena bonai ase. Aro etia moi khan ba pa laga bacha khan ba tu, moi khan ba purana etu sai kena tu olop tu tai khan bi pari jabi koina hikai dia ase. Acha, etu tu nijor culture tradition tu hodai preserve kuribo lage. Hoitu, hoitu, ena ase. Aru etu aunty khan koa nishina, takhan bi nijor banai kene kunuba dikhai di ase. Yate ephale bi aunty ekjon ase, tai bi banai kene thaki ase. Etu ornaments kote use kore koise koile, bishi bhag maiki khan use kora laga saman ase. Aru aunty ke bi ekbar hudi sabo, aunty, apuni bi keneka response pai ase aru aha tu yate keneka khushi lagi ase ne nai? Ai, ajikali tu etia ahi ase, moi khan he. Acha, apuni tu kuntu bosti laga ase? Totok bosti. Acha, eneka kam kora tu kiman din pora apuni kore? Ai, bisi din nohoi. Aji laga ase. Acha. Etu bona tu na. Ajikali laga bacha khan bi hobi, ajikali la manu khan tu purana jamana laga etu tradition saman khan tu kunba pahara bi parise, naam tak bi najane. To etu bacha khan logote apni khan bi aji laga generation khan ke ki kobo, nijor culture tu hodai rakhibo lage? Utai laga nalaki tu, moi khan he najane, aji laga tu, etu tu moi khan he first ase. Aru aunty khan eneka koi thaka tu nijor culture tradition preserve kuribo nimite hodai moikhan youth khan hodai dedication kuribo lage. Aru etu local vendor, local entrepreneurship koa tu etu khan ke koi, jitu aji ekta platform pai kena ase Konyak Heritage te Hornbill Festival first edition kuntu jai thaki ase, tate eneka local vendors khan ahi kene alag alag bosti pora nijor culture tradition, nijor handicraft saman khan eneka display kuri kena ekta huge response pai thaka moikhan dikhi ase.